Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari kita bengket i bas bahan PJJ-nta tanggal 26 Juli seh tanggal 1 Agustus 2026. Si menjadi temanta emkap ialoken kami i bas Kam nari, enda ibuat i bas bahan ogenta 1 Kronika 29 ayat 14 seh 16, janah enda ikawitken ras tata nilai keugaharian. Kekelengen Tuhan, apa itu keugaharian? Keugaharian banci enda iertiken emkap kesederhanaan, berkecukupan, ntah pe banci pengendalian diri. Bukan kemewahan atau bukan pemborosan. Jadi gereja iajuk guna erlajar segelah mencukupkan diri, hidup sederhana. Tetapi kuoge-oge i bas piga-piga artikel, melala gereja zaman gundari enda membuat orientasi di dalam gereja emkap materi. Ciri-ciri yang membuat orientasinya materi i bas gereja, emkap si pertama, fokus pada materi. I bas gereja enda, mereka lebih banyak membahas tentang kekayaan, tentang materi di dalam khotbah-khotbahnya. Pendetanya lebih sering khotbah tentang kesuksesan, kekayaan, daripada tentang iman kepada Tuhan. Si kedua, tekanan untuk donasi ntah pe sumbangan. Gereja ini sering meminta kepada jemaatnya untuk menyumbang dengan jumlah yang besar, dengan janji-janji maka Tuhan akan memberikan berkat ketika kita banyak memberi. Sering sekali ada sumbangan dengan janji, kalau kita banyak memberi, pasti banyak berkat yang diberikan Tuhan, karena Tuhan tidak mau berhutang kepada kita, katanya. Yang ketiga, gaya hidup mewah. Pelayan Tuhan atau pendetanya menunjukkan gaya hidup yang sangat mewah, seperti mobil yang mahal, rumah yang mewah, dan barang-barang yang mahal. Dan ini dipertontonkan kepada jemaat. Jemaat disuruh untuk mencukupkan diri, sedangkan pelayannya hidup bermewah-mewahan. Dan yang keempat, kurang transparansi. Gereja ini tidak bersedia memberi informasi tentang keuangan yang ada di dalam gerejanya. Jadi, tidak tahu ke mana uang gereja itu dipakai untuk apa saja. Hanya gereja saja yang tahu. Inilah gereja yang kurang transparansi. Orientasi di dalam gereja tersebut selalu tentang materi. Jemaat pe iajarkenna, "Jangan hidup susah," nina. "Kalau kam hidup susah, berarti kam kurang beriman." Karena kita semua ini anak raja, kalau anak raja, Bapa kita kaya di sorga, nggak mungkin kita hidup yang susah, katanya. Bahkan lit gereja i Amerika Serikat, sekalak pendetana mindo pesawat jet pribadi. Alasenna segelah adi lit pesawat e kari banci ia dengan mudah melayani ku jah ku je, nina. Jadi, enda emkap ciri-ciri gereja yang orientasinya emkap kekayaan materi i tengah-tengah gerejana. Adi lit bage i tengah-tengah gerejanta, berarti gereja kita belum menunjukkan nilai-nilai keugaharian atau kesederhanaan. Kekelengen Tuhan, i bas kitab 1 Kronika enda, enda emkap sada bagin perikop i bas pustaka, enda kap si ngajari kita kerna pengelolaan harta, erlajar kita kerna kerendahan hati, dan bagaimana luar biasanya kedaulatan Tuhan. Konteks i bas ayat enda, emkap Raja Daud i bas akhir kegeluhenna, enggo melala kal ipepulungna harta, emas, perak, besi, batu, permata, ras si debanna. Janah enda kerina sura-surana guna membangun rumah pertoton Tuhan. Tapi rumah pertoton enda kari anakna Salomo si majekkenca. E maka enda emkap pertoton Daud nandangi Tuhan. Ayat 14 ndai nina, "Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu, sebab kerina ialoken kami i bas kam nari nge." Isadari Daud kal maka dia bukanlah sedang memberi kepada Tuhan, tetapi dia sedang mengembalikan apa yang sudah diberikan Tuhan kepadanya. Ayat 15, Daud igelarina bana emkap sekalak perlajang ntah pe orang asing ras pertandang, orang pendatang. Jadi i bas budaya Timur, sekalak pertandang ntah pe sekalak perlajang la lit hakna atas tanah i bas wilayah e. Erkiteken kai? Erkiteken ia hanya tading sementara i je. Adi i bas bahasa Indonesia, Daud menggunakan metafora seperti bayang-bayang nina, si ertina betapa singkat dan betapa rapuhnya hidup manusia di dunia ini. E maka adi lit kita si mengajang ukur, sombong, iakapna ia si hebatna, ia emkap kalak si liahna i tengah-tengah doni enda, sebab kita hanya nggeluh sementara i doni enda. Kekelengen Tuhan, temanta i bas minggu enda emkap ialoken kami i bas Tuhan nari nge. Jadi arah pertoton Raja Daud ndai mengubah paradigma kita, maka kerina kepemilikan i bas kita enda, baik harta, materi, pencapaian, keberhasilan, keluarga, kerina enda sialoken arah Dibata nari. Lit telu hal si perlu sirenungken. Si pertama, kita bukanlah pemilik, tetapi kita adalah pengelola. Pemilik emkap Dibata. Ia si mbereken kepercayaan man banta guna mengelola kerina enda. Aminna gia doni ngatakenca, enda kerina erkiteken kerja kerasku, erkiteken kehebatanku. Tapi kita kalak si erkiniteken ngatakenca, kerina enda ialoken kami i bas Tuhan nari nge. Kita sebagai pengelola, mari sikelola enda kerina alu bertanggung jawab. Uga carana mengelola sa enda alu bertanggung jawab? Alu cara keugaharian, hidup sederhana, berkecukupan. Keugaharian ertina ngasup kita mengkuasai diri. Ya. Ketika kita dapat menguasai diri kita, maka kita dapat membedakan mana yang menjadi kebutuhan dan mana yang menjadi keinginan. Banci siidah kekelengen Tuhan, manusia jaman gundari enda bergaya hidup konsumtif. Adi siidah iklan-iklan di TV, di media sosial tentang kosmetik, makanan, pakaian, ras si debanna, kerina enda sangat memikat hati. Uga segelah banci tukur kalak bage ibahanna. E maka jaman gundari enda lanai terbedaken apai kebutuhan, apai keinginan. Manusia jaman gundari enda merasa la puas-puas bergaya hidup konsumtif ndai. Mari siinget, kita diberikan Tuhan kepercayaan guna mengelola enda kerina alu bertanggung jawab. Ula kari lebih besar pasak asangken tiang, galangen kari pengeluaran asangken pemasukan erkiteken gaya hidup ndai. E maka i bas wari enda, keugaharian, kita erlajar penguasaan diri, merasa puas, merasa cukup. Me enda me siajarken Tuhan Jesus i bas pertoton Bapa kami, "Bereken kami nakan secukupna i bas wari enda." Si kedua, kerendahan hati muncul dari kesadaran akan keterbatasan. Daud ndai seorang raja yang luar biasa, tetapi dia sadar akan keterbatasannya. Ikatakenna ndai maka dirina emkap sekalak perlajang ras pertandang i doni enda. Kekelengen Tuhan, adi langa kita sadar akan keterbatasan kita, maka rusur kita sombong, jegir, merasa kita paling hebat. Lit kap temanku, asal jumpa ras ia, iturikenna lalap kebayakenna. "Aku baru denga kutukur emasku, nak," nina. La pe sungkun, "Baru denga kutukur tapakku i je." Gawah-gawah kita ras ia, "Ih, jah kap sange tapak si kutukur ndai me," nina. Maka jegir kal. Situhuna me filosofi orang Karo emkap nggeluh sederhana, ula jegir nina rusur. La kin teridah i bas kita mbue ntah lang bage. Jadi, beluh-beluhlah kita kerina mengelola kai si ibereken Tuhan man banta. Kerina si lit i bas kita enda emkap titipen Tuhan man banta. Melala titipkenNa, terangkat kita. Adi meganjang ukurta, kecewa si mberekenca. Si ketelu, mereken persembahan adalah respon sukacita, bukan sebagai beban. Daud ndai mereken persembahan enda labo sebagai beban, tetapi enda adi i bas bahasa Indonesia, persembahan sukarela nina. Adi sigejapken mbelin kal sialoken i bas Tuhan nari, baik kekelengen Tuhan, pengampunenNa, materi, baik keluarga, adi sigejapken enda kerina ibereken Tuhan man banta, maka mereken persembahan enda pe labo sianggap enda menjadi beban nari bage. Jadi, situhuna adi kita mereken persembahan enda, situhuna enda kita bukan memberi untuk Tuhan, tetapi kita enda mengembalikan apa yang sudah diberikan Tuhan. Erkiteken kerina enda emkap pemere arah Dibata nari bagi temanta wari enda. Kerina enda ialoken kami i bas Tuhan nari nge. Jadi enda pesan si seh man banta kekelengen Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Bengket kita ku bas diskusi. Si pertama, turikenlah kai erti pengakun Daud i bas bahan ogenta 1 Kronika 29 ayat 14 nina, "Sabap kerina ialoken kami bas Kam nari nge." Enda emkap pengakun Daud, erkiteken igejapkenna maka kerina si lit i bas dirina enda emkap pemere arah Dibata nari. Daud emkap sekalak raja, sope lenga ia sebagai raja, ia tantangna emkap sebagai permakan. Arah permakan nari menjadi raja, enda mungkin hal yang mustahil dilakukan. Sebab luar biasa kal perdalanen kegeluhen Daud igejapkenna, e maka seh ia jadi raja, igejapkenna enda me kerina bekas pemere Tuhan. Labo erkiteken kehebatenna, labo erkiteken usahana, tapi enda igejapkenna erkiteken pemere Dibata man bana. E maka i bas ayat 14 ndai itangkas katakenna, "Kerina ialoken kami i bas Tuhan nari nge," nina. Si kedua, siakuken kal maka kinilatenta e bekas pemere Dibata kap. Erpalasken si e, biak kesederhanaan, kegaharian, si kuga nge arus sialoken subuk i bas dirinta, jabunta, ras gerejanta, gelah pemere Dibata erguna man jelma si nterem, bage pe termulia gelar Dibata. Jadi, biak yang selalu merasa puas, selalu merasa cukup. Erkiteken puas kita, cukup siakap, e maka sikataken bujur man Tuhan. Ya, adi la kita pernah merasa puas ntah pe cukup, maka kita akan susah mengucap syukur. Susah kita ngataken bujur man Tuhan. Adi merasa berkecukupan kita, maka nukah kal kita nampati kalak, terkhususna kita mereken kai si lit i bas kita man kalak, terkhususna i bas jabu, bage ka pe i bas tengah-tengah gereja. Jadi, biak enda me si perlu si lit i bas kita. Dibata si masu-masu kita kerina, selamat melayani. Amin.